Buna gekoretwa asore nomoroberio bw'ensakia. Omwanchi omorendete torabe togosoma korwa ase egetabu gi'okomanoka ekebungo kiaye ki'emerongo ebere nemo ogosoma kwaye nekeng'ese gia kane goteba ng'a ere natinyie kera riga korwa ase amaiso aino amakweri takoba nonya ng'ake nonya nokweumia nonya nokorera gose obororo tibokoboa aroro ekiagera amang'ana eritang'ani aikire goeta. Ogosoma kwe rituko riaye nigo togosoma korwa ase egetabu gi'okomanoka emerongo ebere nemo ogosoma kwaye nogwakane goteba ng'a ere natinyie kera ririga korwa ase amaiso aino amakweri takoba nonya ng'ake nonya nokweumia gose okorera gose obororo tibokoboa tibokoba aroro ekiagera amang'ana eritang'ani aikire goeta. Mwanche mwere Ondizi TV aha ring'ana rimwamu nigo riokwanera ng'a igoro aya na ense enyia igoro aya na ense enyia. Mwanche mwere Ondizi TV ebuku nigo yabere gotoa ogosemeria emambi ya bono chingaki chiri Nyasaye arabe gakoirana Ehe, nabe gagotinyia kera oyomo ririga, nabe gakoeneki ng'a makweri takoba aroro. Nimaete ng'a rituko riria rire nerituko ri'Ijuma, abange baino mwabeire mogosiria abamino, abande mwabeire mogotuguta nonya nogosemeria, ase engencho omonto obeire gagosiria nabe arabe nomwanchi ogo Mwamenyire nere emiaka emenge kegima, gose etoke ng'a nomonto kwarenge gotegemete ase obogima bwao, atoke ng'a nomoibori ogo. Amwanchi more Ondizi TV, tobasa gokumia ase eng'encho Nyasae otoire ogosemeria ng'a chingaki nchiche. Ehe, torabe togotwara okwegena asare, tari ng'a onde bwensi nere orabe gotinyigwa amariga. Baria bamotameire Yeso Kristo, baria babeire bakomoitaberana ase amagima abo, nabe gakobatinyia amariga, agateba ng'a nonya egoteba ng'a nonya ng'a obororo tibokoboa aroro ekero Nyasae arabe gakoirana bene ase omwancho Omolinzi TV. Twara ogosemeria nonya ng'a kere chingaki chinkong'u ase engencho ogochia korigereria nonya nase omonto oyo agaikaransire ase enyomba eria gwateba ng'a ng'a obose orache gagoikaransa ase ensemo eria ehe gwateba ng'a nonya ng'a aha ribaga riria riaye enchera mwagakwania nere mwagosorania teba ng'a ne nabo eratoke nomosani bieka kwabwate ehe korende ebuku yabere tosemia omwanchi omoreria Ondizi TV totware ogosemeria ase Nyasae Ekiagera nere obotamero bwaito. Ase igo okwo nogosoma ase emambi ya abono. Ekio nekebungo kie rituko, buna kiaretirwe asore nomoroberio bw'ensa.